para sa banwaan kang tabako. Idol Coach Munil Calyos, the best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makadiyos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astig ang talaga. Pag may kalap G-I-O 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 Binikanan iyong gawan pangarap, naging leader kan kabataan. Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana,
Noel Rosal sana pagbangon ka nalbay Sabayan ta Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan Mga programang magagayon talaga Matibay na congressman sa kauswagan Gabos niya gigibon para sa satok Salamat Kong Joey sa pagpadaba Kong Joey Salceda Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro sarong programa Serbisyo Asin Riparo ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo kaibahan si Manny Moxeya Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo. Serbisyo Asin Riparo. Mga tugang, mga kabayan Diyos Marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, syudad nin Tabaco, Legazpi and Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, sa Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Paul Bibal, Art Blanquisco Jr., kay Sir Jess Buhay Carullo Jr., Ma'am Maria Elena Yamamoto, kay Ma'am Sel, kay Ma'am Jocelyn Antipuesto, Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdinan po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes, Tuesday, petsa 29 na kita kang bulan na Abril taon 2025.
Sabayan po nindoan sa indong lingkod sarang oras may kabanga kita. Magore-restoryahan naman lamang kita kang mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sa napo sa satuyang palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apwerayan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, April 29. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre mga tugang naman po sa may mga okasyon, anuman pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganito paglingawanan sa kuyang permintugon ha, iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ng samuya pong pakikidumamay. Oy, condolence po palan sa pamilya ni Brother Dan Orense. Si Bro Dan Orense, binawian na po kang sa iyang hiram na buhay. Ayun ni Tabi Mama Tess pag Disyembre iyon iso nag-aala Santa Claus digdi po sa probinsya kang Albay, naglilibot ini sa bilog na Albay, nagtataram na ho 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 Merry Christmas. Si Brother Dan Orense po yan, tugang miman po sa media. So nakapatente po an sa iyang bangkay dyan sa St. Peter, dyan sa Ciudad Can Legazpi, room 101. Si Bro Dan Orense, condolence, paingalo ka na brother. Para na kita ki Santa Claus. Digdi sa probinsya kang Albay kada Pasko di lilibot ini sa bilog na Albay. Para na si Brother Dan. Sige, condolence po sa pamilya Orense. Siring man tabi mga tugang, daman po sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman na aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tagani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging sa imo. Patawada kami Lord kang samuyang mga nagkaginiribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok, nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni... Live na live sa Bicol Net TV, kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran yan kan samuyang GM, si Maestro nila doon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. And syempre mga tugang, ang bilog na tropa. Mga tugang kami po sa Rabay, minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit sa mga panahon pong ini. Good morning tabi, Ma'am Joy Cargulyo, kay Ma'am Cheng Praxidio, kay Sir Noli Camba,
Ma'am Tess sa Borega, good morning. Martes na po. Martes na po kita ngunyan, sarong aldaw na sana, tapos na ang bulan kang Abril. Nagrarani na tabi Ma'am Joy ang eleksyon. Ikatabi Ma'am Joy, kung halimbawa day ka abutan kang pigsasabing paipit, mabuto ka pa. Ma'am Joy. Sabi kang barkada ko, pag day ngaya ko inabutan ki paipit, day ngaya ko mabuto. Sige daw, haputong ko daw ka mo. Pagday ka mo inabutan ki paipit, mabuto pa ka mo o day na. Sige daw. Sir Javier Bunsa, good morning. Ayun ang pighalat ngunyan so paipit. Pagday ngaya ko inabutan ki paipit, day ako mabuto. Ikatabi Ma'am Tess. Tanadangog ko na naman so ang utikon ngaya tuga ngayan kang mahabon. Nadangog ko na naman. Sabi sa tiwi buwa. Anon sa tuya mga riparo. Ngunya na Martes. Yun na ini si Vice Governor Ate Glenda Ong Bonggao, formal nang nagsumpa bilang gobernador kang probinsya ni Albay kasud manghapon. So si Ate Glen, iyo po ang kainot-inoting gobernador na babayi digdi po sa probinsya kang Albay. Talaga ha? Talagang nakuha ni Ate Glen sa mga titulo. Poon senior board member, full pledge gabo sa di, bakong oro acting, vice governor, ngunyan gobernadora na kang probinsya ni Albay. Sisay ang magpinsar kaya na day mampighangad ni Ate Glenda na maging gobernador siya kang Albay. Baka lamang makuata naman ang linya ni Ate Glen. Sige. So mga produktong petrolyo tabi, Sir Javier Bunsa, igwa na naman ki pagtaas presyo. Kaso bagong aga, sobra piso na naman ang pigtaas kang diesel, kang gasolina, and kerosene. 20 pesos per kilong bugas. Mababakal na da sa mga kadiwa store. Kadiwa store o kaya kadiwa center. So 20 pesos per kilong bugas mababakal na dayan sa mga kadiwa center. Poon po sa Biyernes, Mayo 2, sabi yan kang Department of Agriculture. Ang hapot, kumusta man yan lasa? Kang 20 pesos na bagas na yan. Ang probinsya kang Albayda tabi mga tugang salbado sa huma nin kariribukan. Pirang aldaw tabi antes ang 2025 midterm election. Habian kan ko Melek. Ma'am Tess. Good morning tabi Bicolandia asin mga parantabay kang Bicolnet, sabi ni Sir Javier. Nauso na pati ang paipit. Ako tabi kong tauan ko ahon ko, pero ibubuto ko suna sa puso ko. So makakarahay kang banwa aning tiwi. Yan ang gusto ko sa imo, Ma'am Tess. Kwaon sa natabi nindo kung igwaman na paipit, and ang ibuto tabi nindo so sa indong napupusuan, so sa indong nahiling na makakatabang po sa indong mga lugar. Yo, bako subuwaon. Taambuwaon da
tugang dayan tabi mamtis kang mahabo. Nadangog ko na naman. Camila Cel Sistina, good morning. Ayan tabi mga tugang ang satuyang mga ririparuhon ngunya na Martes. Apwera kad may mga regular session. Kumusta na pala? May session yan sa SB TV, sa Bakakay, dyan sa Sangguniang Panglungsod ng Tabako, dyan sa SB Malinaw, Iguaman, at dyan sa Panlalawigan. So, ang Vice Governor naman ngunyan, si BM Ray. Naging full-fledged na Vice Governor man si Ray Bragais. Sige. May mga session ngunyan. Ano daw kung nagtitirinuan pa so mga nagralaban-laban ngunyan ng mga councilor? So iba, kari nga pig-uyakan mo ako. Kari nga tigdadabal mo ako sa tribuna. Ano tabi, nag-titirinuan pa ka mo? Yan sa mga sanggunian. Alas 7:29 ang satuyang Philippine Standard Time. Ay mga tugang aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon nata may pigbabantayan ang Pag-asa na low pressure area nasa loob ni kang Philippine Area of Responsibility and posible databi maging bagyo. Aramon tamo na ang satuyang magiging kamugtakan kang panahon nyaon sa linya. Yaw ng Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, April 29, 2025. Meron tayong binabantayan na low pressure area dito sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Kaninang 3 a.m. huli itong namataan sa line 695 kilometers east ng Davao City. Sa ngayon, nananatili na mababa yung tsansa na maging isang ganap na bagyo itong low pressure area natin within the next 24 hours. Pero hindi po natin inaalis ang posibilidad na maging ganap na bagyo po ito within the next days. Pero regardless po kung magiging bagyo po ito or magsistay siya bilang low pressure area, inaasahan po natin magdadala ito ng mga kalat-kalat na pag-ulan lalo na dito sa Mindanao, Visayas at possible din po maabot din ang Bicol region sa mga susunod na araw po. So iba yung pag-iingat lang din po para sa mga kababayan po natin. Samantala, ito pong low pressure area natin ay nakapaloob dito sa Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakakaapekto dito sa may Mindanao pati na rin dito sa may Palawan. Meron pa rin naman tayong easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa Dagat Pasipiko na umiiral dito sa malaking bahagi ng ating bansa. Ito po yung nagdadala sa atin na mainit at maalinsangan na panahon. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, kung makikita natin, maaliwalas na panahon naman ng ating aasahan. Pero asahan din po natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon. Kung may mga pag-ulan po ay panandalian lamang ito lalo na sa hapon at sa gabi, dulot ito ng mga localized thunderstorm. Ugaliin po natin i-check ang social media pages ng Pag-asa para sa mga nilalabas na thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura for Metro Manila, 24 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 33 degrees Celsius. For Tagigaraw, asahan natin ng 25 to 37 degrees Celsius, Baguio 17 to 26 degrees Celsius. For Tagaytay, 22 to 32 degrees Celsius, at Legazpi 25 to 32 degrees Celsius. Para naman dito sa may Caraga at Davao region, dulot na itong trough ng low pressure area, makakaranas sila ng maulap na papawiri na may mga kalat-kalat na pag-ulan. At dahil nga po itong low pressure area embedded dito sa Intertropical Convergence Zone na nakakaapekto dito sa may Mindanao at Palawan, inaasahan po natin yung nalalabing bahagi ng Mindanao, pati na rin ditong Palawan po natin, inaasahan natin yung mga pag-ulan po, dulot ito ng Intertropical Convergence Zone.
Agwat ng temperatura for Calayan Islands at Puerto Princesa, 25 to 32 degrees Celsius. Zamboanga, 25 to 32 degrees Celsius. Cagayan de Oro, 25 to 32 degrees Celsius. For Davao, asahan natin ang 25 to 33 degrees Celsius. Para naman sa Visayas, kung makikita natin, maaliwalas din na panahon ng kanilang aasahan. Pero asahan po natin, magiging mainit pa rin po ang kanilang panahon. Asahan din po natin mataas ang tsansa ng mga localized thunderstorm, lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura for Iloilo, 26 to 33 degrees Celsius, Cebu, 28 to 32 degrees Celsius, at Tacloban, 25 to 32 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index ngayong araw, inaasahan po natin sa Metro Manila, 41 to 44 degrees Celsius. Itong 44 degrees Celsius, possible po ito sa Minaiya, Pasay City at danger level po ito. Inaasahan din po natin yung 45 degrees Celsius or yung pinakamataas natin possible na maitala ngayong araw. Dito po ito sa Misangli Point, Cavite City, Cavite. Para sa karagdagang impormasyon sa ating heat index, ugaliin na lang din po natin i-check ang Pag-asa website. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa. Ang sunrise mamaya ay 5:35 a.m. at ang sunset mamaya ay 6:13 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sa pagkaturog mo, asin sa pagmata, kamusta mo Sa aldaw sa bangi. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon. May mga paguran-uran dahil po kay ning LPA na tigbabantayan kang Pag-asa yaon dyan sa may parting Mindanao. And pigsabayan yan kang so Intertropical Convergence Zone. Pero sabi salamat may tubig na. Sa mga masitas, sa mga pananom, nagkadurugdug lamang. Nag-aralang natabi, Madam Maylin. So mga masitas ko, di ba ko mampalan masitas, mga gulayon ko. Bata, nagtanong akong pichay. Ang pichay bagatabi, Choter Sulyander, kay Puan Perming, nadudugdug. Di maugmaon sa pichay ta, nag-uran. Nadugdog sinda. Akunda roluyos na. Hiling mo na yan. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa oran. May tubig na kami. Alas 7:36 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan tana muna ang sa tuyang mga katuwang sa program. Serbisyo Asin Reparo. Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sina. Hanapon nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana yan makuha. Diyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Diyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya tabi sa mga naghahanap kidorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu. MBY Dormitory, your home away from home. Siring man mga tugang ang programa nga nidara po sa tuya ni Gobernador Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Rener Burse kang syudad din Tabaco,
Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Malinaw, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Avila. Gayon mo kami minahal. Siyempre yaon dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet, makukwayan dyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto. Bako sa waiting. Iniyo na natinena. Oh, nadiskwido baga sa gobernador ta Banwa. dahil sa waiting. Nagdaraga. O di sa loto kamo magtaya. Ang apot ngunyan Tio Terso, ano ba, may waiting ba sa albayo dahi? Uy, gwa. Ano nga ya? Gusto ka sa kuya, Ano nga ya? magharani. Siyempre mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services Ka na magduang na makukuha dyan sa Zone 5 namate. Balading Malinaw Albay sa hampang lang tabi ang Tio Terso kang Sabi Malinaw Catholic Cemetery. Kaya kung nagkakaipo kamo kay mga ironwork, sliding window, sliding door, ng bitan, roll-up door, talagang matapat. hanapon nindo si Sir Robin Cantillo, ang proprietor. Kaya i-text nindo sa 0912-295-6339. Libre po ang estimate and quotation dyan sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Yeah. Salamat! Yan po mga tugang, mga kabayan na sa tuyang mga katuwang sa programa. Ibaad na Maraming thank you po. sa iyong panambitan. Talagang matapat ka, natamantada. Alas 7:40 na ang sa tuyang Philippine Standard Time. Mga tugang day maghirero. Day magharali pala. Ano day maghirero? Maghiro man ka mo. Day po maghali. Commercial lang kita kidit. Pagbabalik ta sa tuyang mga pagure-restoryahan. Kunyan tabing Marte. Yo! Mabalik po kita. Huni muna mga taga Malinaw. Uni na, ibalik ta po. Numero 1 sa balota, Mayor Shi Kapos Bilo. Sa maabot na Mayo 12, na ipaglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa balota, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Migit sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang kurahaw, garantisado ka na si Shi. Malalauman ta siya pirmi. Sa serbisyo, arantang sincero siya. Namamatay ang pagkaalkalde niya. Oh, si Peña Capus, suportahan ta siya. Marina Salin. Sa maabot na perya, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, madagos na maservis sa lambang Malinaw noon. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, Bani, Bani. Padaba misi Bani, Bani, Bani. Taigwang paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala. Makatawong makamasa sa kung maaasahan. Sa banwaan sa tong madudulokan, boses ng kababaihan, Ate Glenda ang pangalan, Ate Glenda ng bayan. Ate Glenda, paglaong kan mga kababaihan, paglaong kan mga kabataan, paglaong kan mga namamanwaan. Ate Glenda ng bayan. Katabang ta, asin kasurog ta,
bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Yang namatean, dinaramong karahayan. Kaito hastangunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dakol nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Para sa banwaan kang tabako, Idol Coach Munil Calyos. The best yan. Gustong magtabang sa satuyang banwaan, si Munil Calyos ay dulon mian. Tamahiguson asin matinabang, si Munil Calyos madali mo pang dulugan. Yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos, yan si Coach Munil Calyos. Ang tao makadiyos asin mahigos. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Yan si Coach Munil Calyos, mabuot makatao, may serbisyong totoo. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astigang talaga. Kaya padaba mi ika, Coach Munil Calyos, astigang talaga. Pag may kalamidad man, G-I-O, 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 G-I-O. Bitaan, binikanan, iyong munggawan pangaran. Pagsirbi niya na matean, naging leader kan kabataan. Padagustang suportahan, programa niya na pinuknang. Iyong bunggaw sa Kapitolyo ibukta. Iyong bunggaw, Iyong bunggaw, Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang 46 minutos. Lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Siringman ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Joey o kaya ni Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursican Ciudad ng Tabaco, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Daraman po sa tuya kang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Albay. Balik po kita mga tugang sa programa. Ako mapugirarian sa indong lingkod, Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana, kanyang pong aldaw kita nin Martes, petsa 29 na kang Abril, taon 2025. Sundo kita alas 8:30 tabi, Ma'am Sally Banyadera. Serber sa Seriola, kay Ma'am Aileen Camacho, kay Gaston Cesar Nibres. Salamat tunon, pag-antabay po nindo. Kay MJ Jim, good morning.
So, kay sadit sana pero malanit. Yan ang matindi. Nag-basketball si sadit sana pero malanit. Ang posisyon niya, center. Center. Ang posisyon ni sadit sana pero malanit, center. Sir Melbs Chavez, good morning. Center of attraction. Yan ang pigkakawatan ni sadit sana pero malanit, center. Center of attraction. Pabati na tabi ang Bruham family sa Sugkad, Malinaw Albay. Kari mapista na sa Sugkad, ha? Ay, pa ako nakakabot sa mansion mo. Sadit sana pero malanit. Dahil mo man ako pigagda. So, pahit da ni sadit sana pero malanit. Puros da 3 point. Ora gini. Puros 3 point. Pandoy ako dyan, oy. Sir Edwin Sistina, good morning. Doro, diretso na tabi kita. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sabi ni sadit sana pero malanit niya, tiyan na bangging niya, pwede baga nga tapapabanggihon tapa, pwede man ngunyan. Nga magpabanggi pa man kita. Sige, di Martes na ngunyan, sa aga Miyerkules, katapusan na kang Abril. Di tapos na so Abril. So, saron simana na sa na maeleksyon na di. Kumusta tabi? May mga nagkarelista na lamang. Suday na lista, bahala na. Sabi kang barkada ko, pag dengaya ako inabutan kipaipit, day ako mabuto. Labot ko nga sinda. Kudi mga tugang huni sa bida istorya kang sa tuyang probinsya ni Nalbay. Karunong todo naman si Ate Glinda. Sige na, balon ta kong makontakta si Ate Glinda. Takasudma, formal na ining nagsumpa bilang gobernadora. Kang probinsya ni Nalbay. Matapos mga tugang na patalsikon sa posisyon bilang gobernador, si Governor Grex Lagman. So kasud ma nailing mo na baka paniningo niyang ka-interview si Ate Glinda. Kasud ma nagsumpa na si Ate Glen. Tadati baga pakasuspindi ni Attorney Grex Lagman bilang gobernador. Siya so naging acting governor. Nin anong na bulan. Kanakaaging Lunes, nagbalik na si Governor Grex. Kaya lang, sa mga masuminunod na aldaw, nagluwas na so desisyon kang ombudsman na initabi na patunayan na nagkaigwaki sala. Grave misconduct sa pag resibi ka ini kang waiting payula kang ini po vice governor pa na kang probinsya ni Nalbay. Sige, baka lamang makalusot man kita. Dakulini nag-interview ko niyan si Ate Glen. Sige. Walon ta na sa mga sunod na daw baka sa aga. Kay Ate Glen. Kasud mga tugang, Abril 28, formal nang nagsumpa bilang gobernador kang probinsya ni Nalbay si Vice Governor Baby Glenda Ong Bonggao.
kasuod maiyan na Lunes. Sinagibo po ang formal na panunumpa ni Ate Glenda duman po sa iyang opisina sa Office of the Vice Governor sa hampang iyan ni Attorney Army Balyaran Ribalas o Ribilas. So sabi mga tugang ni Ate Glen na padagos kaining tututukan ang mga programa na nakatuon po sa pagpaparahay kang mga serbisyo, pagtugon po sa pangkalahatang pangkalusugan ng mga albayano, kasabay na dyan tabi mga tugang solarization project sa Provincial Government of Albay, mga pigmamanage pong hospital kang PGA. So share man po kang nasabing opisyal na si Ate Glen ang padagos tabi kang sa indang paghahanda para sa maayos pong transition period sa masunod na magiging gobernador kang probinsya ni Albay. Nagpe-preparar na sa transisyon. Pagkatapos kaning eleksyon, pagbulan kang Hulyo, matukaw na so manggaganang gobernador kang probinsya ni Albay. July iyan mapuon. So si Ate Glen naging board member kang 2007 sundo 2016 and 2019 to 2022 nagsilbi man po bilang vice governor kang 2022, naging acting governor kan nakaaging Oktubre ngunyan pong taon. So si Ate Glen mga tugang, si Baby Ong o kaya Baby Glenda Ong Bonggao ang kainot-inuting gobernadora kang probinsya ni Albay. Diyan full pledge ng gobernador, bako ng oro acting. Si Ate Glen masurtiho na babayi ini. Lang surti. Dahil niya pighangad na maging gobernador siya. Pero hiling nga po nindo, senior board member sana siya, pero naging vice governor, full pledge tabi pati yan Sir Jorlan Buello. Grabe yung pagkasunerte ni Ate Glenda di. Nagtukaw bilang acting governor, o ngunyan, napalayas sa gobernador, nag-resibi subuot mga tugang kang payula sa witing, natanggal bilang gobernador, o ngunyan, full pledge na gobernadora na si Ate Glenda. Yogon mo ang tabing surti Sir Jorlan Buello. Grabe yung surti adi. Mapapasana all ka kay Ate Glen. Pag mga araw ka na pahit, dahil lamang pigpangarap ni Ate Glen na magiging gobernador siya kang probinsya ni Albay. Mala nga ni ngunya, nagdadalagan siya sa siyudad kang Tabaco as vice mayor. Ano pa man ngaya tabi? Good morning tabi, Ma'am Lai Buendia. Numero 19 sa Balota. Para city councilor dyan sa siyudad kang Tabaco. Yugon mo yan. Nakasingit si Madam. Nakasingit si Ma'am Lai. O sana, maulakitan man lamang king kaswertihan si Ma'am Lai na Buendia ni Ate Glen. Numero 19, City Councilor Lai Buendia. Di ang tao talaga di data maaraman kung pasain kita. Nung kama na ngarap si Ate Glenda na gobernador, mag vice governor, o pero ili nga huyan ngunya, iyang gobernador kang probinsya kang Albay. Kaya tabi sa mga opisyalista, ingat-ingat tabi ka mo ha. Pero ang hapot ngunyan kan mga Albayano, ano ba? May waiting ba sa Albay?
ihaputa daw ang ki Ate Glinda. Baka lamang tabi makuatang linya ni Ate Glen. Makiyor istoryanta, mas kinit siya ng oras. Iyo, aramon ta kay Ate Glen kung ano pan mga natatada niyang gigibuhon. Ha? Aday, paano talaga ni interview niya si Ate Glen? Sigurado ini. Sir Willie Nobura, good morning. No, yan ang hapot ngunyan kan mga albayano tabi, Sir Willie. Ano nga yan? Napundo suwiting? O duro-diretso manggiraray? So, ibig sabihin nga yan, pag duro-diretso, igwa pa kinagtatanggap na hali sa witing. Taday man nga pwedeng day may magtanggap yan, tapos day man napapapundo. Wala nga so aligasyon baga duman kang ni Kapitan na Alwin Nimo. Inako niya na siya subagman. Siya so nagtatao kang 60,000 pesos per week kay Governor Grex Lagban. Vice Governor pa ka ito. 60,000 per week. Nganing day sa nadatabi pagpaimbestigaran kan sanggunian panlalawigan. So illegal na sugal na waiting. Pero may kambyo baga so mga witness, tapos so mga witness, tapos so nagreklamo. Bigla bagang kuminambyo pero so mga dokumento naipasa na sa ombudsman. Naman so mga ebidensya. Buminaliktad baga so tulo. So nagreklamo tapos so duwang witness. Buminaliktad. Pero nalawas man po giraray, linawas man po giraray kang ombudsman. Na makusog ang ebidensya laban po kay Governor Grex Lagman. Diyo na yan. Guilty po. Guilty sa pagresibe sa waiting payula si Attorney Grex Lagman. Kaya pinalayas na. Kumbaga sinipa na sa pwesto bilang gobernador kang Albay. Kaya kasudma, Sir Willie Nobura, si Ate Glinda nagsumpa na bilang full-pledged na gobernador kang probinsya nin Albay. Serbisyo asin riparo. Ano si Ate Glen? Baka lamang makalusot kita. Last na lang ini ha. Pag day baka lamang makalusot kita. Madali sa nata. Baka lamang makalusot kita. Makaorkestoryahan taman si Ate Glen. Makorkestoryahan taman si Ate Glen. Takasuod nagsumpay na ini bilang full-pledged na gobernadora kang probinsya ni Albay. Nasa linya na si Ate Glen, maski madali sana. Sige, mga tugang, yaon na po ang satuyang governor kang probinsya ni Albay, si Ate Glen Daong Bungaw. Ate Glen, good morning! Good morning, Mox. Diyos ko. Grabe. Ti-interview na ka pa sana. Yung nga ni. Tapos niya, interview mo giraray. Grabe, sabi ko, minsan, di ko na matubudan ang mga pangyayari. Sabi ko nga ni Tabi Mok, sabi ko, kan sa pagbaba ko giraray na Vice Governor, sabi ko, ay salamat. Inibaga ang harani sa tigdadalaganan ko. Ang tigdadalaganan ko po, Vice Mayor, nag-preside. Kaya sabi ko, ay salamat. Gari mabalik ako digdi, tas mas madali na sa ko ang pagtaram na ako, arugan, ay pakatapos ng pirang aldaw, bumalik giraray. Iyon na nga yan na So, iyan Tabi Ate Glen, ano yung mga digdi sa natatada na nagkakapira na sana, alos mga 2 bulan naman sana, no? Pangatawanan mo na talagang talagang uminabot na. Bako inuro acting na. Ika na nanggad ang gobernadora kang probinsya ni Albay, Tabi Ate Glen.
Oo, ang kagayunan lang kay ni Mox, mas na-appreciate ko sa proseso. So gari baga nag-acting ka na kesa duro-diretso, baka talagang nawindang ako. Pero kan ining pangyayaring ini parang ay gari kagamay ko naman ta nag-acting governor ka na, naka-start ka na. Kaya kang nangyari po ini kang in-inform po ako ni governor na pig-vacate niya na po suppose. Gari in a way gari baga naman hid naman ako na okay, so kaipuan mo ngayon mag full-fledged na para sa continuity kang public service digdi sa Kapitolyo, kaipuhan mong tumukaw na. Actually taram si Gob, and kaya sabi ko hala, pero medyo daina baga ako na rattle na maray. Sabi mo nga ni tama ka, ma-continue naman sana ang kampinunan. Bago ako nag-concentrate kang campaign sa tabako, talagang ang pigi-prepare ko na ang mga department heads na magprepara na sinda sa transition. Ini ang pinaka-importante, kaipuhan ming mag-create key transition team na dapat magayon po smooth, maayos ang transition na gigibuhon ni sa kunsisay man po ang masunod na administration. So ito ang nakakonsentrate naman actually ang mga department heads. Dahil kami masyadong maginibungon yan because of election ban. Iyo po. Ayo nga ni. Kaya nga ni Tabi Ate Glenn, at least so iba, ang reaction kang iba, maray man nga na ipadagos na sana ni Ate Glenn, tay kabaga ka umawi na kan sa tuyang mga albayano na naging maray so pagpadalagan mo bilang acting governor kang Albay, lalong-lalo na susakwari baga na naglangkaw so revenue kang probinsya and dakol tabi so mga programa na ipiglaan mo para sa satuyang mga albayano, Tabi Ate Glenn. Yes, oo. Sabi ko maipapadagos giraray so second batch kang nonagenarian. Natandaan mo ito kasi may mga senior citizen na 90 to 99 na dahil nakasabay duman sa last February na tinaumi. Kaya sabi mi baka saro ito sa pwedeng i-continue after election na maitao giraray po ito. And so pagana baga kang Albay Division sa Palarong Bicol, they kami nakatao ki mga incentive sa mga bawal. Kaya sabi mi, siguro saro ini sa mga ipapadagos sa mga programa, matapos lang talaga ang election ban. Ano rin Tabi Ate Glenn ang tapos kang election ban? Hunyo pa? Actually, iyo ang tigtataram ninda, pero pag inisip mo man, after election, right after May 12, halos dai ka naman, so ang tigtataram baga ninda, dai maka ano ngaya sa kung ano man ang tigtataob nag-revote buying. So pag-arog kaan, tapos na. Kaya baka pwede tanang maitaram sa COMELEC na baka pwede nang maipadagos. Ta kung June pa baka too late naman iyan. Dakol na mga naantalang programa. So kaipuhan, maipagpadagos po ito right after election. Unabihan mo na nga nining sumanga sa atleta. Bata ko niyan baga nag-training, ma-training na so panlaban ta naman. Takita baga so nag-champion sa Palarong Bicol, ang Albay. At kadakla na mga player na ipapadarata duman sa palarong pambansa, mga taga-Albay. Preparing sinda for palarong pambansa. Sabi niya ni, baka ang mangyayari, nag-send off naman ang celebration. So victory party kang palarong Bicol for Albay, diretso naman iyan send off sa tuyang mga atletang albayano na malaban sa palarong pambansa. Dakol Tabi Ate Glenn na nakaabot sa Muya and dakol na restorya, talagang magayunon da so motivation mo sa mga atleta takang sa Palarong Bicol baga apiran taon bago ta naman nakuha so kampyonato sa probinsya kang Albay. 13 years gayod. Kaya grabe talaga sa kaugmahon. Tabako lang nag-start pa paano iyan sa palarong pandalawigan. Kung nahiling mo kung gaano kabongga. So opening. So tagari ito actually motivation na po talaga ito sa mga aki na seryoso kami para tabangan kamo. And maski po pag-abot sa uniform, sa food, susuporta po kang provincial government of Albay. Talagang tinaupo 100% sa tuya po mga atletang albayano. May napapasana nga ni sana nga Tabi si Ate Glinda na daw sanan maging gobernador kang Albay. Kundi ang pigpail bagaya ko ni Ate Glinda vice mayor sa Tabaco.
I'm sure magiging marayman ang masunod na administration. Especially kung magayon po ang transition na itatauta, na aram niya kung ano sa mga magayon na programa, and hopefully maipagpadagos po talaga. So, Ate Glenn, at least so mga big tato magantabang sa probinsya, lalo na dyan sa PSWDO, dakol mo niyan ang mga naghalat kayo. So, halata natin sa nila pagkatapos kang after kening election ban, so pwede na naman sindatabi maghaga dyan kitabang dyan sa provincial PSDO tabi, Ate Glenn. Okay. Oo, naantala bagagabos. Yes. Gari baga sa mga panahon na ini, bawal magkasakit, pati ilamang makakatao kay ayuda. Bawal mamatay, tapati sa mga burial assistance na talaga. Oo, ayan, antiga right after ka ini, maski tapos na ito, kung lalo pa kung may mga bayadan pa sa hospital o kung may mga day pa na tawan baga. So sa burial assistance, maski tapos na, nakatatao pa po iyan. So after po kaiyan, ready naman ang PSWDO. Takon magkulang man ang budget ninda, pwede man magkuha sa samuya. Taigwa baga kitang tigaapod na basud para sa salud, kadagdagan po iyan na pundo. Tangani day na kukulangan permi ang PSWDO, may makakuhaan po sindang budget. Okay. Sige tabi, Ate Glenn, dahil ka na pagpareha isturbon, taram ko na kulan ma-interview sa imong ngunya. Mensahe mo sa mga taga-Albayano. Dai po maghadit ang albay po in control po ang gabos. Kung ako man ang concentration ko sa pagkampanya, nasa campaign period kita, yaon po si PA, yaon si Billy, yaon ang matitibay tang mga department heads. Ang pinaka-objective ta is masustain ang governance sa mga panahon pong araw kaini. So don't worry, matatapos na po ini hanggang June 30 na maayos po ang provincial government of Albay. Yung sana Mox, thank you so much. At least sigwa manggirari okay pagkakaton pa na makapakudak sa gobernadora kang Albay. Dahil pa ako nakapakudak dyan sa imo. Uy, day na paano ako na iyo adi. Pwede ka pa sa opisina anytime after election. Magkakapakudak manggirari ako. At least record lamang ini na primerong babaeng gobernadora, pag nagurang na kita, Ate Glenn, nakapakudak lamang ako sa imo. Oy, namimiss ko ang mga taga Malinaw mo. De ako nakakadyan burubang di baga dati pag nagadalagan ako. Yaw na si Atty. Gio. Wala na dyan. Pero sabi ko makamiss man pala na yaong ka lang sa nagilibot-libot. Na-miss ko man so bilog na Premier Distrito kan Alban. Ate Glenn, salamat. Ingat tabi. Thank you. And good luck tabi. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige tabi, mga tugang yan po si Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Albay. Ano nangyari kini? Ala to, natayawon si Sir Tony. Sir Tony, ilawag ta na si Sir Tony, mabibitin na kita. Dali, ilawag ta na si Sir Tony, mabibitin po kita sa tuyang programa. Naka-standby man si Sir Tony habang pig-interview ta si Ate Glenn. Yan. So, primerong babaeng gobernador kang Albay, si Ate Glenda. Dali. Nahin na si Sir Tony. Madali unang oras, Mapaano naman kita digdi sa... Sandali. Okay, sige. Hi na si Sir Tony. Sir Ton, shh, din ka na. Mariam Lorico, good morning tabi sa imo kay Sir Bing Molina. Good morning. Hi na si Sir Tony. 12 minutos na lipas tabi ang 8 o'clock. Maka urog ba manarog kaya na di? Na si Ate Glenn
naging gobernadora na kang probinsya ni Nalbay. Kami kaya haloy na kami kan magkairibanan sa broadcast kay ito ganggan ngunyan. Medyo close kami, although dahil man kami podkeni bako mam kami oral daw na naghirlingan. Mala ako nga ni dahil pa nga na ako nakapakudak dyan sa opisina niya. Puun kang vice governor siya, kinatawan siya, board member, vice governor, ngunyang governor na naman. Dahil pa nga na ako nakapakudak dyan. Indaman daw kan sa kuya natatarog ka ng ugali ko. Dahil ako nagpapara dyan sa mga arog kayan. Although pwede baga ko takon magpurpermi magdyan. Bistado ako. Bistado ko ang gobernadora. Apod ka. Si Say ini. Sandali ha, tabaka may report. Sir Tony? Sir Ton? Hello? Yes, sige. Okay na pala. Si Sir Tony na pala nini mga tugang. Sige, tabi Ton. Pasok. Yes, kami Sir Mox, good morning. Sila Diyos marahing na pagkaaga sa mga panantabay habang nag-alat-alat kita kay sa deputy na makakasabay sa kuta namin na pagka-morning. Naugan mo na kibang mga informasyon. Sige. Kung sa intabi Sir Mox, ikinahandal mo niyan ang presensya kay ini bagatabi Sir Mox na may mga ilang sa pag-iisip sa siyudad kan Tabaco. Iyo? Kung sa intabi Sir Mox, basado sa pinaabot sa tuyang informasyon, particularmente initabi Sir Mox ng mga paratyenda baga dyan, nagiging biktima tabi kaining may mga diferensya sa pag-iisip tabi Sir Mox na nagbabalagaw-bagaw dyan sa siyudad kan Tabaco. Nailing mo na yan. Ini matapos tabi Sir Mox may magpaabot sa tuyang ng informasyon na sarong paratyenda ning mga ukay-ukay and sarong tyendahan tabi Sir Mox an iburbiltahan ka ini dari baga oral daw na sa natabi Sir Mox kung baga segundo man sa tagsadirikan tindahan so primero ninda, kumbaga kawanan talaga ng ganung tabang, kumbaga tawan ng pagkakan. Siyempre, dara naman kan pagkahirap. Alagad, sabi ko na nga ni, ining tindahan na ini, igwa man din ganing dari sari-sari store. And igwang ukay-ukay, pagkatao ki pagkaon, maagad pakibato, hanggang oral daw sa nagiging habit na ini. So, pighagad, manday man pigkuha. Nagagad sa na. Ang base sa informasyon na pinaabot sa tuya, ninalaog duman sa edipisyo, minako aning bado, minako aning short, tapos sasabihin sa tindira, patusa na ngayon so primero, pigtatawan. Kaya suminurunod na, gari na nagsha-shopping. Roger to that. Gari nga abuso naman. Inandal tabi Sir Mox, tagaling inyo na sana ini until nang nagiging gawi kayo na may diferensya sa pag-iisip dyan sa siyudad kan Tabaco. Ano yan, lalaki o babae? Lalaki tabi Sir Mox, and ining yang ini, iyan baga digin sa may barangay Basod. So haran digin sa pagkakonsehero na dakulang kaon-kaonan dyan. Kataning kan sarong gasolinahan. Okay. Diyan madalas tabi ini nagpapasad-basad na sabi to na nga na may maraot na gibo. Ayo kakang uliwik nga ni tabi Sir Tony, may manahiling na ako dyan na may nagbarlag-balag mananggad na so babae itong nahiling ko Roger. And iyon na ini, so ipinangapudan man sa lokal na gobyerno kan Tabaco na baka pwede sir na magibuhan man ini ng aksyon. Pangapudan sa CSWDO. Roger to that. Ini pagkatabi Sir Mox na arog kayo ng mga negosyante ini. Nagbubuhis ini dyan sa LGO. Nagkukuha ng mga permit. Nagkukuha sa barangay.
Kaya kinakaipusan ko pa na matawanan man sila. Ito man silang kagadanin nila, matawanan sila ng asistensya, pag-abot bigli sa seguridad, bilang sa sindang mga lehitimong panatienda dyan sa siyudad Cantabato. Tigpa-blatter na nindayan tabi Sir Tony dyan sa PNP? Hindi na nga din ang sinabi ko na gibuhunin ng merong lockdown na magpasiring sa barangay and then after kayan, ipa-blatter man ginawin sa PNP. Iyo, tanganing magibuang ki-action yan kan sa tuya mga otoridad. Roger ko that. And apo na kayan, igwa man kita, sabi ko na nga rin, kasahapon kapag nakaulakaw ka, igwa man kita pinapaabot man sa tuya na saro man na tindahan, linaog tabi Sir Mau. Nailing mo na yan. Takong araw ka ng pagpaparagibong ka, pero diretso na yan. And ang tatao man sinaglaog naman sa sarong tindahan. Galintig surveillance man sindahan. So, tindahan. Ginabot mo na sa saksak kan CCTV. Di ibig sabihin, Sir Tony, tultul ang pag-isip ka yan. Ang suspect today, tighiling-hiling tabi Sir Mox na bako man ito na may difference sa pag-iisip. And yun nga nito, pinag-disprong ka so pintuan, duman sa likod na parte kan tindahan, and duman na, luminaog sa edifisyo, and pinalungkat, and maswerte na sa nawala man ki kwartang nawalat duman. And ang nakuha sa nasutangke kang kalan. So ibig sabihin may mga panghabas na. Roger to that. May panghabas na nangyayari tabi dyan sa siyudad Cantabato. Dapat ipa-record ninda yan tanganing yun na nga niyan magibuang ki-action kan sa tuyag mga otoridad. Same man ito, same area. Ay itong kinangyarihan tabi kay ito Sir Mau. Dyan sa may panting basod, basod. Roger. Pag sinabi mong basod, dyan sa may pasiring sa may sa gilid kang Mercury, pasiring naman sa may Sarong Hospital. Roger to that. Kaya ini, ang pangapudan man, sabi ko na nga ini, iyo pa sa na ini, so nagpaabot siya sa tuya. Okay. Pwede sir na iba pang mga nabiktima ini. Na alagad siguro dahil managpa-record sa PNP kaya dahil ini or dahil sindang dahil ini na i-blatter tabi Sir Mau. Okay, sige. Kaya panapudan duman sa yung mga kababayan dyan particularly sa siyudad Cantabato and maging duman sa yung mga pagtaraib na mga lugar na doble ingat kita sa panahon ninyan liwat na nagrolatawa na naman ining mga kining mga mararaot na aktibidad ngunyan tabi ng mga panahon. Sige. So yan tabi Sir Mox, ano ang mga dugang informasyon? Ibigay sa kuyang lokasyon patrol numero 2, Tony Kilistay, Kasurog, Cambicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sige, tabi mga tugang, salamat kay Sir Tony dyan sa luwas, kay Ma'am Roslyn, good morning, kay Max Biron, good morning, kay Ma'am Liz Manlapas Kapo sa Balon, good morning man tabi, kay Cha Sili, kumusta susay mong mul dyan? Madam Cha Del Chente, good morning man, kumusta na so pigpapatugdok na mall ni Cha Sili dyan po sa Barangay Labnik dyan sa Malinaw Albay. Sige, may mall na si Cha Sili. Sige, mabalik po kita. Sa maabot na Mayo 12, may paglingwan para alkalde kan Banwang Malinaw, si Peña Capus, numero 1 sa Baloca, numero 1 sa puso ta. Alkaldeng may ginibuhan, si Peña Capus. Mitig sa kahigusan sa itong napatunayan. Sa Malinaw, si Peña Capus, ang turahaw, garantisado ta na si Ship. Malalauman ta siya pirni. Sa serbisyo, arang sincero siya. Namamate ang pagka-alkalde niya. Si Peña Capus, suportahan ta siya.
Marina Salina. Sa maamot na pirlian, ibalik ta sa konseho. Bani Alcala, padagos na maservis sa lambang malinaw nun. Bani Alcala, numero 2 sa balota. Misi Bani, Bani, Bani. Padaba misi Bani, Bani, Bani. Taig mong paninindugan sa kung maaasahan. Daing iba, si Bani Alcala. Makatawong makamasa sa kung maaasahan. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Na itinao, ikatalaga kong Jill Bongalon. Usa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Probado na sa serbisyo, dakul nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Tuyang namatean, di naramong karahayan. Kaito hastang ngunya, kung Joey idol ko yan. Di matatawadan, dako nang napatunayan. Kadagusan pagtabang, kung Joey idol ko yan. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Balik tabi kita mga tog, ang iguana lang po kita ki 6 minutos bago tabi mag 8:30 in morning Philippine Standard Time. Oras pong yan, dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siringman ang oras na yan, daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bonggao kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi kang syudad din Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw, sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat, and sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services, makukuha yan dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw, Albay. Balik kita mga tugang sa programa. Ako mapogirarihan sa indong lingkod, Manny Moxea po, si Mr. Hulbutana po ini. Nyanal daw kita nin Martes, ano, pet sa 29 pa sana, kang bulan na Abril taon 2025. Nasa linya pa si Sir Tony. Sir Tony, please come in, Sir Tony. Ayaw na si Deputy. Sir Tony? Sir Ton? Hello, Sir Ton? Sige, tayo lang tagiraray tabi, Sir Ton. Okay. Sige, lang tagiraray tabi. Aha, sige. Okay, sige, yaon giraray si Sir Tony, kasabay si Deputy COP Bagakay. Sir, good morning. Hello, good morning. Yes, sabi si Mark, balik kita. Hindi siya sa kanyang programa. Isabay niyan, ang Deputy Chief kan Bakakay Municipal Police Station. Isiyong tatabi si Mark sa sendang mga preparasyon. Lalo na bumin baga na pinakal daw na sana talagang yaon na ang national local election. Isiyong tatabi si Mark, ang sendang mga preparasyon. Biglang sa panuaan kan Bakakay. Kung ang sendang mga ginibo ng mga lakdang, katakot tabi kayo ni tabi si Mark. Aha, sige. Digdi na kita sa linya na lang kayong cellphone, tapos digdi na lang kita, tanganin mas malinaw tabi sa mo. Sige tabi, naka-live man kita sa video tabi, Sir Tony. Si Deputy, si Sayan? Si Deputy Aladin, ano tabi siya? Abong. Pero pwede mo po si Sir Manny Moxea po sa programa Good morning, Tabi, Deputy. Good morning po sa inyo, sir. Good morning sa gabos ng mga
taga-antabay kang inyong programa. Bukan yun ang satu yang ka-aldawon ninyo. Kaya garo dapat mod na kita gavos. Good morning. Apo, sige tabi sir, kumusta tabi ang mga paghahanda kang baka kay Municipal Police Station lalong-lalo na ngunya na madali na po ang eleksyon? Kung manood po sa sa paghahanda na sa tuyang munisipyo digdi sa PNP Bagakay bilang sa pagtanim kang kautosan at direktiba sa tuyang hepe kang pambansa
election-related incidents. Kaya pag-asahan ta na hanggang matapos ining mag-abot na eleksyon, sana wala king mga arog mo ka na insidente mo. Very good na madangog tatabi yan si UP na arog kayan, and sigurado magiging peaceful tabi ang election dyan sa Saindong area of responsibility tabi, Deputy. Yes sir, opo sir. Sige, sir, pangapudan muna sana and mensahe po sa mga parantabay niya to, guide po. Katuya na lang na mensahe para sa tuyang mga parantabay. Ngayon po na mag-abot na eleksyon. Kamo sa gobyerno. So kami nagtatrabaho lang gan tama tanganing mataw tangani ang seguridad. Mga pagibukin mga daing data tanganing din kita magka-problema. Yan nga digdi igo kita digdi mga nakulong na mga persona digdi sa police station. Sana dahil na po kita mag-arog sa mga aroten ng tao na medyo nakagibo sin ki sala kaya yaon sin digdi nagbidosa nakulong. Kaya yan po ang ko yung pagirumdom na sana sa oral daw tambuhay, gibuon ta lang kung ano ang tama, gibuon ta lang kung paano kita maging maugma na dahil naka-apektar sa ibang tao. Yun lang po ito, sir. Salamat tabi, Deputy COP Bunggon kang baka kay MPS. Sir Tony. Okay, thank you very much po. Sige, Sir Tony. Yan tabi sa mo, sa tuyong pagkipag-ulay kay Police Captain Aladin Bongon, and Deputy Chief kan Bakakay Municipal Police Station. And itagdag ko lang tabi sir mo na naging matuninong man so pagsabat sa Easter Sunday. And dahil na very effective to send ang mga lockdown na ipinagsagibaw, tanganin lang maging matarayon po ining pag-celebrar pagsabat kang Easter Sunday. Sige. So yan kami sa mga kung pang informasyon halili sa kuyang lokasyon patrol numero 2 with Police Captain Aladin Bongon, Tony Kiniste, kasalog kang Bicolano, Bernard. Si Manny Moxey sa programa Serbisyo Asin Report sa BicolNet TV. Arumbang Serbisyo Asin Report sa idaan. Salamat tabi, Sir Tony. Kasabay niya to si Police Senior Inspector Aladin Bunggon, ang Deputy Chief of Police dyan po sa Bakakay Municipal Police Station. Overtime na kita. Param na po muna kita digdi sa programa. Saga naman. Sa pangaran ni Governor Ate Glenda Ong Bungaw, nakaulay niya to kasubago. Yaon man dyan si Sir Tony, kasabay man si Deputy kang COP kang Bakakay. Sa pangaran ni GM Maestro nila doon. Sa pangaran kan sa tuyang makatuwang sa programa yaon dyan si Madam Maylin kang MBY Dormitory Permi yaon. Si Rigman mga tugang kay Governor Ate Glenda Ong Bungaw. Kay City Councilor Riner Bursican Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor si Capos Bilo, si ABC President Kapart Abila kang Malinaw. Sa Capos Bilo Lotto Outlet, salamat. Seringman mga tugang sa Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alba. Sa Saindo po, Gabos, mga tugang Sir June, Ma'am Maria Bivet, Maria Cristina Guerrero, thank you Ma'am Edna.
Aga naman kita magiribanan digdi sa programa at yan 10 to 11. So tama sana sa 107.7 radyo natin Tabaco. Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana po ini. Adios amigos. Domo arigato. Iringat po kita. Bye-bye. Serbisyo Sin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicol Net TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicol Net TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicol Net TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan
Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay.
laging nandyan, hawak ang liyab. Pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, Bicolnet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y